cwmni chi ac yn gobeithio bod chi'n profi daioni Duw efo ni bore yma. Ac os ydych chi'n ymuno ar y we, croeso i chi hefyd yn falch cwmni wedi y bydd ni. Chydig oeddiadau, fel da ni nos Fercher, mae cyfarfod gweddi ni fan yma yn y ganolfan. Bore dydd Sadwrn, fel mae Steffan wedi sôn, bore o hwyl, cofiwch o hodd, croeso i bobl i ddod, croeso i blant o bob math i ddod yma. A wedyn, dydd Sul nesaf, os ydyw'n caniatáu, mi fydd Rhodri yma yn arwain gwasanaeth pob oed yn y bore. Tydy yr ysgol Sul ddim wedi dechrau eto. Mae'r ysgol Sul gychwyn ar y 14 mewn pythefnos fydd hynny. Cyhoeddiadau sydd angen ei roi allan, newyddion am y clybiau ac yn y blaen yn dilyn. Gadwch chi ofyn am gymorth yr arglwydd wrth i ni ddod at ein gilydd, gadwch chi weddio. O Dduw ein tad a thad yn harglwydd Iesu Grist. Da ni'n troi at ti y bore yma trwy gymorth yr ysbryd glân i geisio dy wyneb o'r newydd. Da ni am gaddoli di. Ddod a'n dymuniadau ger gron diodd yw'n tad. Ond hefyd, da ni ysgweli di fod na eisiau clywed y lais. Yr arglwydd Iesu Grist fel yn gwaredwr yn fwy. Bod ni'n dod i garu'r ysbryd glân fel yr eiriolwr sydd wedi ddanfon i fyw yn ein calonnau ni ac yn bywhau ni. Heiddi, ond am dy fod ti'n dduw trigarog a graslan. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist yn harglwydd. Mae'n meddwl bys ni'n gallu dechrau trwy gyd credo'r apostolion efo yn gilydd. Dio ddim yn ysgrythur, ond mae'n crynhoi rhai o'r pethau sylfaenol da ni'n credu am y Duw rydyn ni yn ei addoli. Felly gadwch chi agor efo'n gilydd. Felly gadwch chi ni ganu yn arbennig am un o'r 3 personau yn fwyaf arbennig am yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddadlau diwynyddol am yn cymysgu'r personau felly, ond da ni'n gallu rhoi benefit i Williams, dwi'n meddwl, fy nyw yn nhad fy Iesu. Boed clod i thenw byth, boed dynion yn dyfoli fel
Meddyliwch am gwellt y ddaear. Meddyliwch am geisio cyfrwng yn clodfori Duw, felly, ynde, a nynne, felly, i ganu i'r hwnna anwyd y meslen gynt o fair. Sylwi ond ar ddiwedd hwnna oedd yn dweud William Williams a wedyn bracket Memphis. Mae'r tri penny taith y Pereryn, ond efallai ychydig bach yn ehangach na taith y Pereryn, achos oedd Williams eisiau egluro yn y bywyd felly. A mae'r tri pennill yna ar ôl iddo fo ddod i gredu. A mae o'n obsessed yn dydi. Dwi eisiau deud wrth bawb. Dwi eisiau garddi bawb. I fod, ond dydyn ni ddim wastad fel hyn. Ac eto, when push comes to shove felly, da ni'n gwybod Iesu ydy'n gobaith ni, a pwysau ar yr agwedd Iesu ydy'r hyn da ni angen wneud. Ac felly ni amdani un arall o'r emynau mwy newydd. Pa rodd yw hyn? Fe Iesu yw fy mrhynwr, ni all yn efoedd roddi mwy na hyn. Llawenydd yw nghyfiawnder i am rhyddid, fy nghariad ffyddlon am trygwyddol hedd. A wedyn, mae yna linell sydd yn, mae yna ymadrodd sy'n cael ei ailadrodd at hyn rwy'n dal. Fy ngobaith yw fy Iesu, clymwyd fenaid yn ei fywyd ef, o'r yfeddod mor fawr, eiddof popeth yn awr, nid my fi, ond trwy Grist yno fi.
ar wyliau, ond dyna fo, mae'n braf cael 4 ohonoch chi. Do, ysgol wrth nes yma, da chi'n edrych ymlaen? Na, dim yn siŵr, reit, na fo, dwi'n siŵr bydd yn braf gweld eich ffrindiau eto, a bydd yn braf cael mynd eto i ddysgu lot o bethau newydd i lenwi eich pennau chi, efo lot o wybodaeth newydd. Reit, heddiw dwi wedi dod â cwpl o bethau i ddangos i chi. Peth cyntaf sydd gennau ydy, yng nghyfoti yn y ffordd yna, maneg. Reit, sgynnoch chi gyd fenig? Oes, dim yn dywydd cael maneg rwan yna di, ond yn y geia mae'n bwysig cael maneg. Mae maneg yn beth diddorol iawn, ond fel y gymau o, mae'n gallu gwneud lot o ddim byd yna di. Mwyn i faneg gallu gwneud rhywbeth, neu se ni'n dweud wrth y faneg, neu di godi'r gwydyr yma, se mae'n gallu gwneud o. Mwyn i'r maneg gallu gwneud rhywbeth, mae rhaid i rywun wedi llaw yn y faneg. A pan mae'r llaw yn y faneg, wel, di o ddim problem, codi'r gwpan yna di. Rhaid i'r faneg gael rhywbeth i'w lenwi fe.
Be arall sy'n gynnau? Gynnau ni weld. O, dyma ni. Balŵn. Reit, pawb yn offi balŵns? Ond fel yma, di o ddim lot o iws yna di. Mae rhaid chwysu balŵn i fyny. Mae'n ysgrifen ar hyn, a di mae'n hawdd iawn gweld ysgrifen ar y funud. So, os na, mae'r un y balŵn special, fi'n gwrdd tynnu hwnna. A mae yna olen fflechu fewn ynddo fo, ond dyma ni. Mi stopio fan cyn mod i yn gwneud unrhyw beth gwirion. Ac unwaith mae rhywun, sellai, ti drone. Dyna darn anodd os ydy clymu'r cwlwm ynddo. A dyma ni. Mae'r balŵn yma yn deud rhywbeth wrthai. Mae yna sgrifen arno fo. Chi gesio beth i sgrifen? Birthday girl? Wel, os yna rhywun yn cael pen blwydd os yma? Ti'n cael dy ben blwydd os yma? Ond ti'n mynd birthday girl yna, wyt? Os yna rhywun arall yn cael pen blwydd os yma? Ti'n cael dy ben blwydd pryd? Mae di bod. Wel. Mae yna rhywun arall cael pen blwydd special fory, dwi'n meddwl. Chi gasio pwy? Ti'n gwybod? Pwy? Naomi. A Naomi cael pen blwydd special. So, dyna ni. Naomi, na balŵn i ti. Reit. Oedd y balŵn ddim ond yn rhoi hwyl i ni pan oedd wedi chwysu fyny, pan oedd wedi llenwi efo awyr. Gan ei ddau wydyr fan yma. Beth llai wneud efo gwydyr yma? Dim lot o ddim byd. Dio ddim ond yn behafio fel gwydyr pan mae wedi ei lenwi efo rhywbeth, wedi ei lenwi efo dŵr. Felly, am ei fod o wedi ei lenwi efo dŵr, wedyn, os dwi'n sychedu, gallai fynd a cael diod bach. A hynna wedyn yn braf i mi. Reit, yr holl bethau yma, ond nhw gyd yn dod yn ddefnyddiol pan maen nhw wedi ei llenwi. Rwan, yn y capel, da ni'n sôn weithiau am Dduw y Tad, a weithiau am Dduw y Mab, sef Iesu Grist, ond da ni hefyd yn sôn am yr Ysbryd Glân. A pan ydych chi'n darllen yn y Beibl, ydych chi'n darllen weithiau am ryw rai wedi ei llenwi efo'r Ysbryd Glân. Mae Pedr weithiau yn llawn o'r Ysbryd Glân a mae'n gallu siarad yn glir am Iesu Grist. A rhai eraill wedyn yn cael ei llenwi ar Ysbryd Glân ar ddydd y Pentecost ac yn cael siarad am Iesu Grist a gwneud rhywbeth special am Iesu Grist. A dyna un o'r pethau da ni angen ydy bod yr Ysbryd Glân yn dod i fewn i ni ac yn llenwi ni. Mwyn i ni fedru credu ynddo fo, ac mwyn i ni fedru deud wrth bobl yn dda amdano fo gwneud beth mae Duw isio i ni wneud. Ond mae genna un peth arall fan yma. Dyma yna faneg arall. A fel o'r blaen, da ni'n deud, di'r maneg nath i'n wneud yn byd, nes bod rhywun wedi rhoi di llaw ynddo fo. A fedrai'n rhoi llaw yn hwn. Sio tynnu beth sy'n fewn yma na ti allan? Oedd o'n llawn o papur newydd. So, o'n i'm yn gallu defnyddio, o'n i'm yn gallu rhoi llaw ynddo fo, achos oedd mor llawn o'r beth arall, ond unwaith mae hwnna wedi cael ei dynnu allan, dwi'n gallu rhoi llaw ynddo fo, a defnyddio fo fel maneg. A mae bywyd ni fel yna, os di bywyd ni'n llawn o lot o bethau eraill, sydd yn ymddangos yn bwysig i ni, na does dim lle i'r Ysbryd Glân ddod mewn. So mae'n bwysig, mae'n iawn bod ni'n mwynhau gwneud lot o bethau eraill, chwarae, cael gemau, dysgu, gweld ffrindiau ac yn y blaen, bita ac yn y blaen. Ond bod ni ddim yn gadael i'r pethau eraill mae fod mor bwysig a bod dim lle i'r Ysbryd Glân ddod fewn i ni. A fyddai'n sôn chydig bach mwy am yr Ysbryd Glân bore yma wrth i mi bregethu.
Okay, so dwi am i chi fynd nôl I eistedd, a wedyn dwi eisiau ni gyd ganu ar yn heistedd fel gweddi fach, rhywbeth da chi gyd yn gwybod y geiriau mae'n siŵr, ond mi newn ni ganu hwn fel gweddi. Ewch chi nôl I eistedd, a newn ni ganu hwn fel gweddi sydd yn gofyn ar yr ysbryd glân ddod I mewn i'n llenwi ni mewn gwirionedd. Ysbryd y tragwyddol Dduw disgyn arnom ni. Odi am ddarllen bore yma o Efengylig a'r bedwaredd benod, Efengylig a phenod 4, a dechrau darllen yn adnod 14. Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd I Galilea. Aeth y sôn amdano ar hyd a lled y gymdogaeth. Roedd yn dysgu'n ei synagogau ac yn cael clod gan bawb. Daeth I Nazareth lle roedd wedi ei fagu, ac yn ôl ei arfer aeth i'r synagog ar y dydd Sabath a chododd I ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio I bregethu'r newydd da I dlodion. Mae wedi fy anfon I gyhoeddi rhyddhad I garcharorion ac adferiad golwg I ddeillion. I beri'r gorthrymedig gerdded yn rhydd. I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael sgrôl a'i rhoi nôl i'r swyddog fe eisteddodd, ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw, yn eich clyw chi y mae'r ysgrythur hon wedi chyflawni. Roedd pawb yn ei gymeradwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau grasusol oedd yn dod o'i enau ef, gan ddweud, ond nid mab Joseph yw hwn. Ac meddai wrthynt, diair y droddwch wrth sefyddu hareb, feddyg, iachad y hun. A dweud, yr holl bethau clywsom idd yn ddigwydd yng Nghapernaum, gwna hwy yma hefyd ymrod y febyd. Ond meddai, yn wir rwy'n dweud wrthych, nad oes dim croeso i'r un proffwyd ymro ei febyd. Ar fy ngwir rwy'n dweud wrthych, roedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias pan gaewyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac y bu newyn mawr ar y holl wlad. Ond nid at un ohonynt hwyr anfonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig weddw yn Sarepta yng ngwlad Seidon.
Ac roedd llawer o wahangleifion yn Israel yn amser y proffwyd Eliseis, ac ni lanhawyd yr un ohonynt hwy, ond yn hytrach Naaman y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter. Codasant, a bwriasant ef allan o'r dref a mynd ag ef hyd at ail y bryn yr oedd y tref wedi hadeiladu arno i'w luchio'r clogwyn, ond aeth ef trwy ei canol hwy ac ymaith ar ei daith. Aeth i lawr i Gapernaum, tref yng Galilea, a bu'n dysgu'r bobl ar y Saboth. Roedd yn syni at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd roedd ei lair yn llawn awdurdod. Yn y synagog, roedd dyn a chanddo ysbryd cythrael aflan. Gwaeddodd hwnnw a llais uchel. Och, be sydd a fyny di a ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Mi wn pwy wyt ti, sanct Duw. Cereddodd Iesu ef a'r geiriau, taw, a dos allan ohono. Lluchiodd y cythrael y dyn i'w canol, ac aeth allan ohono heb niweidio dim arno. Aeth pawb yn syn, a dechreu'n siarad â'i gilydd gan ddweud, pa air yw hwn? Y mae ef yn gorchymyn yr ysbrydion aflan ac awdurdod ac anerth, ac ymaint yn mynd allan. Ac roedd sôn amdano'n mynd ar hyd a lled y gymdogaeth. Dyma air yr arglwydd. Gadwch chi newyddio. O arglwydd ein Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist, wrth blygu ger dy fron, dyn ni'n diolch i ti am bod ni'n dod ger bron Duw galluog. A dyn ni'n diolch o Dduw tad fod ti wedi dangos dy allu mewn pob math o wahanol ffyrdd. Yn y greadigaeth rhyfeddol yma, yn y ffordd yr wyt ti wedi yn creu ni ac yr wyt ti'n cynnal y cyfan a gair dy nerth. Ond yn arbennig, dyn ni'n diolch am y modd fydden ni gweld dy awdurdod di a dy nerth di, hyd yn oed i awdurdodi ar yr ysbrydion aflan, ar y byd ysbrydol o Dduw tad, yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch ti am y cyfan yr oedd Iesu Grist. Y cyfan ydy yn y arglwydd Iesu Grist, heddiw yn y nef a'r dy ddeheulaw. A da ni o arglwydd yn dymuno gallu deall mwy am yn gwaredwr bendigedig. Da ni'n dymuno deall mwy am dy gynllun di ar yn cyfer ni. Da ni'n dymuno deall mwy o Dduw tad am y ffordd mae'r ysbryd glân ar waith yn calonnau ni. Ac felly wrth ddod ger dy fron, da ni'n gofyn am dy gymorth ac am i ti weithio yn calonnau. Arglwydd, da ni'n dymuno bod dy enw di'n mynd ar led a phobl yn cael clywed amdana ti ac yn dod i gredu yno ti. Felly, da ni'n gweddio dros yn cenhadaeth ni fel eglwys i'r ardal hon. Yn gweddio'n arbennig y bydd y dysadwrn yma yn gyfle pryd y byddwn ni'n gweld pobl yn dod a bod ni'n gallu ffurfio perthynas ac estyn gwahoddiad ac y gwelwn ni fwy o bobl yn dod i mewn i'n plith ni. A da ni'n gweddio dad nid jyst ar yr eglwys ymddangos yn llwyddiannus, ond da ni'n gweddio ar yr ysbryd glân weithio yn eu calonnau nhw, i newid eu calonnau nhw a rhoi iddyn nhw y fywyd a gobaith a llawenydd wrth nhw ddod i edifeirwch ac i gredu yn yr arglwydd. Ac o arglwydd, da ni'n gweddio nid jyst drosto ni fel eglwys fan yma. Eglwysi eraill ym Mangor, eglwysi eraill yn yr ardal hon a thrwy Gymru a thrwy'r byd. Arglwydd gnad y waith o gasglu pobl i mewn i'r deyrnas. Gnad y waith o baratoi priodferch ar gyfer dy fab Iesu. A'r bore yma, wrth i ni ddod ger dy fron, da ni'n gofyn ar i ti ysgweli di fod yna siarad efo ni. Gad i'r gair y bore yma fod i ni yn fwyd. Gad i ni gael yn cyfareddu at y ffordd yr wyt ti yn gweithio. Ysgweli di fod yna, gad i ni fod yn fwy parod nag erioed, i fod yn gyfryngau, i ddwy'n gogoniant i dy enw di.
Clyw yn gweddi felly, a da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd wrth i ni droi at y gair, a hynny gogoniad I denw yn Iesu Grist. Amen. Cyn troi at y gair, mae nhw'n I ganu un emyn arall. O Dduw, rho im dy ysbryd. Mae'r ysbryd wedi rhoi gan yr arglwydd, gan Dduw, wedi ddanfon o'r nef I galon pob Christian, ac eto, da ni eisiau cael ein llenwi'n dydyn ni. Dy ysbryd ddaw a gwres, dy ysbryd ddaw am henaid i'r nefoedd wen y nes. Dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n bywhau, dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau a'r penillion sy'n dilyn. Wel, oedden ni'n trafod ar y ffordd yma yn y car bore yma. Preges Alistair Begg, The Man on the Middle Cross. A mae cymaint o bobl wedi gweld y bregaeth yma ar y we. Wel, mewn gwirionedd, does dim posib I Alistair Begg fynd I bregethu'r bregaeth yna unrhyw le arall rwan. Eto weithiau mae'n dda clywed pregaeth am yr ail dro. Ac felly, o'n i'n teimlo I chi fuodd yn gwylio hafan bore yma. Byddai'n dda I chi gael clywed pregaeth glwswch chi fanno unwaith eto, falle chydig bach yn wahanol bore yma. Ond fel mae rhai o chi'n gwybod, dwi wedi bod yn meddwl llawer am yr ysbryd glân yn ystod y flwyddyn yma. Os di'r Beibl yn stori'r tad a'i gynllun rhyfeddol I ddwyn iechydwriaeth ac I gasglu pobl fydd yn briodferch rhyfeddol i'w fab. Os di'r Beibl yn stori yr arglwydd Iesu, y proffwydi yn pwyntio ymlaen ato fo, yr arglwydd Iesu'n dod yn cyflawni wyrth rhyfeddol o waredigaeth cynnesgyn i'r nef at y heilw'r tad. Mae'r Beibl hefyd yn stori yr ysbryd glân. Reit ar ddechrau Genesis, dyn ni'n clywed am yr ysbryd yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd yn hofran uwchben y dyfroedd. Da ni'n gweld yr ysbryd yn hofran uwchben Israel wrth iddyn nhw gerdded trwy'r anialwch o'r Aifft I wlad yr Iddewig. Yr ysbryd yn disgyn ar y deml wrth iddo fo gael ei gysegru. Yr ysbryd
ar ddiwedd y Beibl, yn y benod ola, yr ysbryd a'r briodferch yn dweud, tyrd, arglwydd Iesu, ar gymyler nef, i gyflawni y cyfan o'r waredigaeth yma. A bore yma, fe garen ni feddwl yn arbennig am yr ysbryd glân y mywyd yr arglwydd Iesu Grist. Yr ysbryd ar waith yng ngweinidogaeth yr arglwydd Iesu. A'r pwynt cyntaf sydd genna i ydy bod yr ysbryd wedi paratoi yr arglwydd Iesu Grist. Bod yr ysbryd wedi paratoi yr arglwydd. Da ni'n gwybod am ddechrau hanes yr ymgnawdoliad. Pan ddoth yr angel at Mair a dweud, Mair, wyt ti'n mynd i gael babi? A mae'r babi yma'n mynd i fod yn wahanol i bawb arall. Mae'r babi yma'n mynd i fod yn fab i Dduw y goruchaf. A Mair ddim yn dall sut all hyn fod. A be da ni'n clywed ydy mae Gabriel yn deud wrth Mair, daw'r ysbryd i gysgodi drosto ti, i hofran drosto ti. Ac yn y wyllwch a gwagad y groth di fydd yn dod â bywyd. Fydd y gair yn dod yn gnawd. Trwy'r ysbryd glân, cymerid y gair trygwyddol yn dod yn gnawd, fel bod yn gallu cyflawni'r waredigaeth. A wedyn, yn efengyl Luc, Luc sy'n rhoi'r unig stori heblaw am adeg y geni, Luc ydy'r unig un sy'n rhoi hanes Iesu fel plentyn yn 12 oed yn mynd i'r deml. Ac yn yr hanes yna, mae Luc yn defnyddio un ymadrodd rhyfedd iawn. Yr oedd yn Luc penod 2 adnod 52, yr oedd Iesu'n cynyddu mewn doethineb a mae'n tioli a ffafr gyda Duw a'r holl bobl. Ond da ni'n gallu deall Iesu'n cynyddu mewn maint. Oedd o'n fabi, a nath o'n aros yn fabi, dyma fo'n tyfu'n ddyn. Da ni'n gallu deall Iesu'n cynyddu mewn doethineb mewn rhyw ffordd. Hynny ydi wrth i ni ddysgu, wrth i ni dyfu, da ni'n dysgu, a da ni'n cael doethineb ynglyn â sut i wneud pethau, a sut i fyw ac yn y blaen. Da ni hyd yn oed yn gallu dychmygu Iesu'n cynyddu mewn ffafr gyda'r bobl. Ond mae Luc yn dweud oedd yn cynyddu mewn ffafr gyda Duw. Ond nid oedd Duw yn caru'r arglwydd Iesu a chariad cyflawn. Wel, pan oedd o yn rhagwyddoldeb, y gair gyda'r tad, y mab gyda'r tad. Sut bod Iesu gallu cynyddu mewn ffafr gyda Duw? Wel, gadwch i ni roed o fel yma. Pan anwyd fy mhlant ti, o'n i'n ei caru nhw. Ond wedi'n cofio Steffan yn cael ei eni. A fi jyst yn edrych arno fo'n gorwedd yn y cot yn yr ysbyty. A rhywbeth i deffro'n yng nghalon i, dwi'n caru hwn. Oedd na dipyn o ddychryn ynglyn â cyfrifoldeb o ofalu am berson newydd ac eto. O'n i'n dychmygu gallen ni garu fo mwy na goddwn ni'n ei garu wedyn. Ond wedyn, o Steffan yn tyfu. Ac oedd na rai pethau, lle oedd na falle problemau. Ond ar adeg eraill, o'n i'n gweld o'n cyflawni rhywbeth. Waw. Ie. Mae'n gallu actio. O'n i'n gweld yn cymryd rhan mewn rhyw gyflwyniad dramatig neu rhyw gan actol yn Ysgol y Garnedd. Waw. Ie. Oedd o'n cynyddu, oedd gennau fwy o reswm i ymfalchio ynddo fo. A wedyn, wrth gwrs, oedd yn dechrau chwarae rygbi. Tybed nes o chwarae rygbi i Gymru. A so beth gyrraedd y pwynt yna, ond o'n i'n gallu ymfalchio ynddo fo. Reswm arall i ddweud, A wedyn mawr syndod i ni, ddaru fo basio i aroliadau, mynd i'r coleg a cael gradd. A mwy o reswm i fi ddweud, ac yn y blaen. Ydym chi Iesu yn faban wedi ddanfon i'r byd i gyflawni ewyllys yr arglwydd. A mae'n tyfu.
A mae Duw y Tad yn ei weld o, yn gwrando ar y gair yn cael ei ddysgu efo yn y synagog. Mae'n gwylio fo yn ufuddhau i'r gair. A mae'n ei weld o'n tyfu, ac yn gweld fo mae'n dilyn y llwybr yr oedd y Tad wedi rhoi'r ger i fron o. Ac oedd o'n cynyddu mewn ffafr gyda Duw. Fel dos yr adeg yna pan oedd o'n cael ei fydyddio. A Duw yn deud, hwn yw fy annwyl fab yn yr hwn yn boddlonwyd. Meddyliwch yn arbennig amdan yr arglwydd Iesu fel plentyn yn y deml. Chi'n cofio, oedd wedi mynd efo i rieni'n 12 oed. Oedd hi'n flwyddyn bwysig achos y flwyddyn canlynol, bydde fo yn cael bar mitzvah, bydde fo'n cael i ddwyn i'r man lle oedd yn cael ei gyfri yn ddyn fel petai. Oedd yn cyrraedd rhyw bwynt arbennig ac oedd ei rieni o wedi mynd â fo fel oedden nhw'n gwneud bob blwyddyn. Ac wedyn, mae'n amser marwyl drosodd a maen nhw'n mynd adre, a rhag bod ni'n condemnio Mair Joseph gormod, mi fydde'r merched wrth gerdded adre yn mynd efo'i gilydd, a wedyn y dynion yn mynd efo'i gilydd. So oedd Mair yn cerdded efo'r merched, ble mae Iesu? O, mae'n siŵr bod efo Joseph. Wedyn Joseph efo'r dynion, ble mae Iesu? O, mae'n siŵr bod efo Mair. Ac felly, dyma nhw'n mynd, yn ddigon hapus, tan oedd hi'n dod nad i gyda nhw orffwys am y nos a sylweddoli. Di o ddim yma. Panic. Rhedeg nôl i Jerusalem. Chwilio, ddim yn dod o hyd efo. Ac yn y diwedd, dod o hyd efo yn y deml. Nes i bod arna ti, oedden ni'n poeni amdana ti. A mae'n rhywbeth bron yn od am ymateb Iesu. Mae bron yn cyrryddu i'r rieni. Dwi'n credu, tysa ni wedi bod ffwrdd roleau'n rieni yn poeni amdana, efyn yn dod nôl a'n rieni dweud, ble oeddet ti, oedden ni'n poeni amdana ti? A fe'n troi, ti'n dweud, beth sy'n bod na chi? Ddylech chi bod wedi gwybod lle o'n i. Mae'n meddwl sy'n wedi cael swper yn noson honno, felly, de? Ond dyna be mae Iesu'n dweud wrth Joseph. Mi ddylech ti fod wedi gwybod lle oeddwn ni. Ti sy'n wedi yn ysgyfu pan o'n i'n fach, mae yn y deml den ni cyfarfod Duw. Mae rhaid i mi fod ynglyn â gwaith fy nhad. Sut oedd o'n gwybod? Wrth i Joseph i ddysgu, oedd yr ysbryd yn sibrwd yn ei glist, mae hwn yn wir. Ac wrth iddo fo glywed yn y synagog, y gair yn cael ei ddarllen a fy'n ten dysgu'r gair, oedd yr ysbryd yn dweud, mae hyn amdana ti. Ac wrth iddo wrando'r cyfan, oedd o'n ufuddhau ac yn cael ei baratoi ar gyfer ei waith mawr. Yr ysbryd yn dod fel i athro a'i ffrind gorau fo, i'w arwain o a'i baratoi o ar gyfer ei waith. Ac wrth gwrs, fel rhan hanfodol o'r paratoi yma, wedi'r bedydd, dyma'r ysbryd yn gyrru Crist i'r anialwch, i gael ei demtio. Myden ni'n gweddio nac arwain i brofedigaeth, ond dyma'r ysbryd rwan yn anfon Iesu'r man lle oedd yn cael ei brofi. Pam? Wel, mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud wrthon ni dydy. Oherwydd am iddo ef ei hun ddioddef a chael ei demtio. Mae'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn cael ei temtio. Rhan o'i qualification o'i fod yn archoffeiriad ar yn cyfer ni. Ydy bod o wedi profi be da ni'n profi. Bod o'n un a ni yn gwybod beth oedd temtasiwn. Ac am ei fod o yn gwrthod y temtasiwn, yna fe gafodd ei temtio llawer mwy nag unrhyw un ohono ni. Da ni'n rhoi mewn am y diafol yn gallu gadael ni fod. Ond nath o ddim rhoi mewn o gwbl. Ar ysbryd paratoi Iesu. Ydy'r ysbryd wedi bod ar waith yn eich calon chi, yr haf yma efallai, yn eich paratoi chi,
ar gyfer rhywbeth arbennig? Ydy'r ysbryd i bod ar waith yn plis ni fel eglwys yn paratoi ni ar gyfer rhywbeth arbennig? Dy Sadwrn, da ni eisiau cyrraedd allan. Da ni eisiau rhywsut bod yr eglwys yma yn cyhoeddi ger bron yr ardal yma. Yn cyhoeddi bod Iesu Grist yn arglwydd ac yn dduw. Ac yn waredwr i bawb sy'n troi ato. Be mae'r ysbryd glân di bod yn neud yn eich bywyd chi? I'ch paratoi chi ar gyfer rhywbeth arbennig. Mae'n paratoi ni ar gyfer pob math o bethau. Ar hyn o bryd dwi'n ymweld bob wythnos rwan efo rhywun. Mae'r ysbryd glân yn amlwg yn ei baratoi fo ar gyfer y nefoedd. A mae'n hyfryd gweld fel mae tangnefedd yn ei galon nhw. A mae'n hyderus yn edrych ymlaen at gyfarfod i waredwr. Dwi'n gwybod os di'r ysbryd yn gwneud hynny yn nghalon un ohono ni yma, ond falle bod yr ysbryd ar waith yng nghalon rhywun yma i'ch paratoi chi am y tro cyntaf i ddod i brofi ac i adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Yr ysbryd yn paratoi Iesu. Yr ail bwynt, yr ysbryd yn arddel Iesu. Yr ysbryd yn arddel yr arglwydd Iesu. Mae ddiddorol fod Iesu yn ei bregaeth gyntaf wedi darllen o broffwydoliaeth Eseia. Mae llyfr y proffwyd Eseia yn aml yn cael ei cyfeirio ato fel y 5 Efengil, achos bod yna gymaint yn y broffwydoliaeth yma am yr hyn yr oedd y Meseia yn mynd i fod. Wel, morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab ac eilw enw ef Emmanuel. Bachgen aned i ni, mab ar oed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd ac fe gelwyr cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bysol, tywysog heddychlon. Wedyn, wrth gwrs, Eseia 53, archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Ond mae yna ddarnau eraill yn Eseia, da ni falle ddim yn troi atyn nhw mor aml. Yn Eseia 11, o'r cyff a adewyr i Jesse fe ddaw blagurin ac fe dyf cangen o'i wraidd ef. Bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno, yn ysbryd doethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth a gofn yr arglwydd, ymhyfrydan ofn yr arglwydd. Nid wrth yr hyn a wel y barnag, nid wrth hyn a glyw y dyfarna, ond fe farna'r tlawd yn gyfiawn a dyfarnu'n uniawn i rai anghennus y ddeiar. Wedyn, Eseia 42. Dyma fy ngwas, rwyf yn ei gynnal fetholedig, rwyf yn ymyfrydu ynddo, rhoddais fy ysbryd ynddo, i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi ac yn codi lais na pheri i glywed ny'r heil, ni fydd yn dryllio corsen ysig, nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir ac ymlaen. A wedyn oedd y darn oedd Iesu hynna'n yn ei ddarllewn Eseia 61. Mae ysbryd yr arglwydd Dduw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fy eneinio i gyhoeddi newyddion da'r clodion a chysuro'r toredig o galon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion a rhoi gollyngdod i'r carcharorion, i gyhoeddi blwyddyn ffafr ar arglwydd a dydd dial ein Duw ni. Ac ganrifoedd a mwy, roedd yr ysbryd glân wedi bod yn dangos, dyma sut un fydd yn dod i fod yn waredwr y byd. A rwan mae'n arddel Iesu fel yr un oedd i ddod. Eisoes da ni wedi cyfeirio ato fo'n 12 oed, ond wedyn yn y darn o'n i'n ddarllen. Dyma Iesu ar ôl bod yn cael ei demtio, dyma fod dod nôl wedyn yn nerth yr ysbryd i Galilea. Pan oedd o 12 oed, be oedd o'n neud? Roedd yn y deml yn eistedd yng nghanol yr athrawon yn gwrando arnynt ac yn ei holi ac roedd pawb a'i clywed yn rhyfeddu mor ddeallus oedd ei atebion. Hynny di oedd y bachgen 12 oed, mae'n deall yr ysgrythyren well nag athrawon oedd wedi bod wrthi'n astudio ar hyd ei hoes. Ysbryd doethineb
a deall. A wedyn yn y bregaeth ar y mynydd, y fath o'i syneb. Ysbryd o'i syneb a deall. A roedd yna rhyw awdurdod pan orffennodd Iesu'r geiriau hyn ar ddiwedd y bregaeth ar y mynydd. Synodd y tyrfaoedd, adar hyn yr oedd yn ei ddysgu. Roedd yn ei dysgu fel unig awdurdod ganddo, ac nid fel ei ysgrifenyddio. Oedd yr ysgrifenyddion yn dweud, wel, da ni'n meddwl dyma mae hwn yn ei olygu. Ond nid athro gwell na'r lleill o'n i'n cwbl wahanol. Un oedd y farw awdurdod i ddeud, clywsoch ddywedyd gan yr haigent, ond yr wyf fi'n dywedyd wrthych. Ac oedd efo gair awdurdodol. A ryw dro pan anfonodd yr awdurdod yn Jerusalem rai arestio, Iesu dim yn dod nôl a'r pobl yn gofyn, beth sy'n bod arna chi pam bod chi'n di arestio fo? Ni lefarodd neb erioed fel hyn. Ni fydd yn dryllio corsen ysig ac yn diffodd llun yn mygu. Oedd o'n tystyrio am ei fod yn gweld y bobl yn crwydro fel defaid heb ffigael. A dyna'r bechadures yna yn dod fewn i dy Seimon y Pharisead. A plygio'r draed Iesu, golchi draed efo'i dagres, sychu draed efo'i gwallt. A'r Pharisead, sa'n yn broffwyd, sa'n yn gwybod mae pechadures ydi ond, sa'n yn gadw i hon i gyffwrdd o. Ond yr arglwydd Iesu yn nabod ei chalon ni ac yn edrych arni a nid yn diffodd llun yn mygu. Yn tystyrio wrthi, maddeuwyd y bechodau. Y publican yna, y castro tresyn oedd pawb yn ei gysau yn Jericho. A fe'n teisio gweld Iesu, ond ddim yn gallu gweld Iesu oedd y dorf a dringo coeden. A'r arglwydd yn dod a dweud, Syceus, rhaid i mi fita dy di heddiw. A pawb yn dweud, mae di'n mynd fewn i fita fod dyn pechadurus fydde Phariseaid byth yn mynd fewn fan neu fydden nhw'n am hir. Ond na, yr arglwydd Iesu yn tystyrio wrth y galon friw yna a siarad efo fa am ei bechod a'i hunaoldeb a fel oedd yn meddwl bod arian yn mynd i allu wneud fyny am ei ddiffyg tyldra fo. Ac yn cael ei droi a daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. A wedyn, wrth gwrs, yr awdurdod dros ysbrydion aflan. Syfrdanwyd pawb nes troi at ei gilydd. Beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Mae hwn o'n gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwysau nefyddhau iddo. Cyhoeddi'r rhyddid i'r ceithion. Iachau yr hoeddwn yn gaeth i ysbrydion aflan, caeth i'r gwahanglwydd, caeth i ryw afiechyd oedd yn ei cripla nhw. Ac oedd Pedr yn gallu deud, bobl Israel, clywch hyn sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae benodi gan Dduw wedi amlygu i chi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion y gyflawnodd Duw trwy ddefn eich mis chi fel y gwyddoch chi. Drychwch draw fanau mae'r dyn oedd y gwahanglwydd, a mae o'n iach heddiw. Drychwch fanau oedd y dyn yna oedd methu cerdded, a mae yma'n rhedeg a dawnsio. Drychwch draw fanau, a mae'r ddynes yna oedd ei bywyd hi'n llanas llwyr, a heddiw mae'n byw bywyd sanctaeth ar gogoniant i Dduw. Yr ysbryd glân oedd wedi bod wrthi'n deud, dyma sut un fydd y Meseia, rwan yn deud, dyma fo. Dyma'r un, credwch ynddo fo, rhowch eich ffydd ynddo fo, efyddhewch iddo fo, dilynwch o. Dyma'r un, roedd Pedr yn gallu dweud at bwy yr awn ni, gen i ti am ei geiriau'r bywyd tragwyddol. Yr ysbryd yn arddel Iesu. Cwestiwn arall i fi ac i chi. Ym mha ffordd mae'r ysbryd glân wedi bod yn arddel Crist yn bywydau ni? Ydy pobl wedi bod yn gallu gweld, pobl eraill yn gallu gweld rhywbeth o'r arglwydd Iesu Grist ar waith yn y mywyd i?
Ydy hyn yn peri bod nhw'n naill yn cael ei denu at yr arglwydd neu'n teimlo'n anghyfforddus rhywsut bod yna rhywbeth ar waith na dyn nhw'n gwybod dim byd amdano fo. Yr ysbryd wedi paratoi Iesu, yr ysbryd yn arddel Iesu. Un pwynt i orffen. Roedd yr ysbryd yn nerthu Iesu. Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea. Mi oedd yr ysbryd wedi bod gyda'r arglwydd ar hyd i oes, ond rwan oedd ganddo fo rhywbeth arbennig i'w gyflawni. Byddai'n gofyn am ei holl nerth. 3 blynedd o grwydro, pregethu, cyflawni gwirthiau o drygaredd cyn wynebu croes Golgotha. Eisoes, roedd o wedi wynebu'r temtasiwn yn doedd. A sut wynebodd yr temtasiwn? Oedd o yn yr anialwch wedi bod am 40 diwrnod heb fita. A'r newyn yn gafel ynddo fo, ac oedd yn edrych lawr ac oedd yn gweld rhyw garreg, rhyw siap torth. A'r diafol yn deud, os ti di mab Duw, beth digon hawdd i ti wneud, tro'r garreg yn endorth o fara. Yr ysbryd yn sibrwd ni glisto. Ti'n cofio be nes ti ddysgu o Deuteronomium? Nid ar fara yn unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair sydd o'r allan o bob gair sydd a ddaw o enau Duw. Nid ar fara yn unig y bydd rhywun byw. Yr arglwydd wedyn wrth gael ei demtio, yn cael yr ysbryd ni bromptio fo, ac yn dweud na. Dwi'n mynd i ddilyn dy ffordd di. A Luc yn arbennig yn sôn am nerth ar waith wrth i'r gwaredwr weinidogaethu. Yn Mhenod 4 yn yr adran o'n ddarllen, pa air yw hwn, y mae ef yn gorchymyn yr ysbryd aflan ac awdurdod ac a nerth. Wedyn yn y benod nesaf, da ni'n clywed amdano fo'r tyrfaoedd yn ei ddilyn o, ac yr oedd nerth yr arglwydd gydag ef i achau. Wedyn ym Mhenod 6, roedd yr holl dyrfa'n ceisio cyffwrdd ag ef oherwydd roedd nerth yn mynd allan ohono ac yn iachau pawb. A wedyn, Luc penod 8, chi'n cofio, mae'r arglwydd i bod ar draws y môr, mae'n dod nôl a mae Jairus yn disgwyl amdano fo. Ac wrth iddo fe draw i di Jairus, mae'n wraig efo diferlydd gwaed. Cyffwrdd ymyl i wisgo. A'r arglwydd yn stopio. Fe gyffyrddodd rhywun am mi, oherwydd y synhwyrais i fod nerth wedi mynd allan ohonof. Ond gai just sôn yn fyr am un hanes arall. Yn Efengil i Ioan, 4 benod, oedd Iesu a'i ddisgyblion di bod yn Jwdea ac oedden nhw'n mynd nôl i fyny Galilea. A tro ma'n mynd trwy Samaria. A maen nhw'n cyrraedd yn ymyl i dref Sychar a mae'r arglwydd eisiau bwyd. A mae o'n eistedd lawr wrth ffynon Jacob. A'r disgyblion yn mynd i mewn i'r dref i brynu. Yn yr ffynon Jacob. A chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith eisteddodd i lawr wrth y ffynon. Dych chi'n cofio, mae'r wraig yma'n dod a mae'r arglwydd yn siarad efo hi am gyflwr i henaid. Ac yn i hannog i gredu ynddo fo fel y Meseia. A mae'r disgyblion dod nôl. Maen nhw efo bwyd. A maen nhw'n deud, Rabi, cymer fwyd. A dywedodd ef wrthyn, mae gen i fi fwyd i'w fwyta na wyddwch chi ddim amdano. A dechreuodd y disgyblion ofyn i'w gilydd, a oes rhywun tybed wedi dod â bwyd iddo. Medda Iesu wrthyn fy mwyd i'w gwneud ewylltir hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith a roddodd i mi. Dyma'r mraig yma wedi dod allan ac oedd hi mewn cymaint o angen. Dos a galw dŵr, does gen i'n gwr na, ti wedi cael 5 wyr a ti efo rhywun rwan sydd ddim hyd yn oed ddyn, sydd ddim hyd yn oed yn ŵr i ti. A oedd hon wedi meddwl, ond i mi gael rhywun sy'n mynd i ofalu amdano rhywun
gallai drystio ac ymddiried ynddo fo, yna mi fydd y mywyd i'n berffaith. A cofiwch, dim ond dynion oedd yn cael ysgaru yn y cyfnod yma. Pedair y wraig ddim ysgaru'r dyn, dim ond y dyn oedd yn cael ysgaru'r wraig. Oedd wedi mynd at un yn meddwl bod wedi ffeindio partner bywyd ac oedd wedi ysgaru, wedi gwrthod hi. A'r ail, a'r trydydd, a'r pedwerydd, a'r pumed. Ac oedd hi'n dal i chwilio. A'r arglwydd yn dangos iddi, os ti wir eisiau bod lonrwydd, ti angen rhywun sy'n mynd i roi dŵr y bywyd i ti. A fi di hwnnw. Nid fel gŵr i ti, ond fel arglwydd a gwaredwr. Ac yn sydyn oedd Iesu wedi fywio cau. Doedd o'm angen bwyd ddim mwy. Oedd o fy mwyd i'w gwneud yr ewyllus yr hwn am hanfonodd hi. Mae'n adeg y diwygiad y 1904 yn Rhos Llanerchrugog, oedd y glowyr yn mynd ac wneud shifft llawn. A wedyn dod o'r pwll glo, a nid mynd adre i gael pryd o fwyd, ond mynd i'r capel i gwrdd gweddi. Achos rhywsut oedden nhw cael nerth mewn rhyw ffordd yn golygu bod nhw ddim angen bwyd yn yr un ffordd, nid achos bod nhw'n sal, ond oedden nhw'n cael rhyw gynhaliaeth o uwch naturiol. Yr ysbryd yn nerthu Iesu. Ond oedd yna un gorchwil mawr ar ôl yn dod gan y gwaredwr i'w gyflawni. Cymeryd yn beia ar ei gefn ei hunan, a wynebu y gelyn olaf wrth fynd i'r groes i farw. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl amdano fo ar y groes ar ben ei hunan. Fy niw, paham am gadewais, mae'n dweud ar y groes. Ac eto, gwrandwch ar y geiriau yma o'r llyfr at yr Hebreaid, y llythyr at yr Hebreaid. Mae'r llythyr yn sôn am gymaint gwell ydi Iesu a'i weinidogaeth o nag Aron ar archoffeiriad a'r aberthiodd Aron yn ei roed. Os yw gwaed geifr a theirw a lludw aner o'i deuni ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol, pa faint mwy y bydd gwaed Crist yn puro'n cydwybod ni. Ond di o ddim jyst yn dweud pa faint mwy y bydd gwaed Crist yn puro ni. Pa faint mwy y bydd gwaed Crist, hwn a'i hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddyn am i Dduw. Yn puro'n cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwan i wasanaethu'r Duw byw. Yr ysbryd nerthodd Iesu hyd yn oed i fynd ymlaen i'r groes, i farw trosto chi a trosto hi. Ydych chi'n mynd roi fel hyn? Dwi a Gwenan yn briod ers 48 o flynyddoedd. Weithiau, mi fyddai'n cychwyn brawddeg y mydd Gwenan yn ei gorffen hi. A ffordd arall rownd. Da ni wedi treulio gymaint o amser efo'n gilydd, da ni'n nabod yn gilydd mor dda. Oedd yr ysbryd wedi bod yn gydymaith i Iesu, nid ers i eni, ond ers i genhedlu, hyd yn oed yn y gros. Oedd yr ysbryd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Oedd wedi bod yn gydymaith agos, yn ffrind gorau i'r arglwydd Iesu, bob eiliad o'i oes. Ond nhw'n dweud, gallwch chi glywed curiad calon plentyn yn y groth o fewn 6 wythnos iddo gael ei genhedlu. Ond oedd yr ysbryd i bod gyda Iesu hyd yn oed cyn hynny. Ers eiliad cyntaf o'i fodolaeth, yn ei baratoio, yn ei arddel o, yn ei nerthio i gyflawni'r gorchwil rhyfeddol o fod yn waredwr y byd. Ac yna, fel ag yn y dechreuad, yr anadlodd yr ysbryd anarleinio i mewn i'r dyn oedd wedi greu o lwch y ddaear. Ac fel y dath yr ysbryd ac yng nghywyllwch croth Mair cenhedlu bywyd wrth i'r gair ddod yn gnawd. Felly, yn hywyllwch ogof Joseph o Arimathea, lle oedd y corff wedi cael ei osod i orwedd. Yn sydyn, dyma'r frest yn dechrau codi a disgyn.
codi a disgyn. A rhoi e'n disgyn i ffwrdd, wrth i'r ysbryd ddod a bywyd newydd i'r Crist atgyfodedig fydde'n dod i fod yn frenin tragwyddol, i lywodraethu arno ni ac i fod yn briod rhyfeddol i'r eglwys. Yr un a fy'n ifydd hyd angau'r groes trwy'r ysbryd yn cael ei gyfodi'n fyw. Dyma'r un ysbryd sydd yn anadlu bywyd i mewn i bob enaid sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Os na rhywun yma sydd heb eto gredu, trowch ato fo. Gyfynnwch ar i'r ysbryd ddod i'ch calon chi. Fedrwch chi ddim creu'r ffydd eich hunan. Gyfynnwch i'r ysbryd blannu ffydd yn eich calon chi. Fel eich bod chi'n dod i gredu yn y gwaredwr. Ac i ni sydd wedi credu, peidiwch a gadael ni fod fel y faneg yna oedd wedi stwffio yn llawn o bapur newydd. Yn bywydau ni wedi stwffio yn llawn o bob math o bethau fel bod dim lle i'r ysbryd ddod fel arglwydd i mewn i'n calon ni. Ond i ddylen ni fod yn caru'r ysbryd. Da ni'n sôn weithiau am garu'r arglwydd Iesu Grist. Da ni'n sôn weithiau am garu Dew'r Tad. Fe ddylen ni fod yn caru'r ysbryd glân. Ac yn myfyrio ar waith rhyfeddol yr ysbryd yn ei gwaredwr. A gofyn iddo fo wneud gwaith rhyfeddol yn y bywydau ni. Fel yn bod ni yn dwyn gogoniant i Dduw. Ac yn caru Duw fwy nag erioed o'r blaen. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni weithiau yn deud bod ti wedi rhoi trysor mwyaf ar nef i ni wrth roi dy fab i ni, i farw trosto ni. Ond mae yna drysor arall sydd o gyfywch a thu'r tad ac yn o gyfywch ar mab, yr ysbryd glân. A ti wedi rhoi hwnnw hefyd i ddod i wneud i gartref mewn calonnau fel yn calonnau ni. Arglwydd, helpa ni i fod yn agored i ddylanwad yr ysbryd glân. Helpa ni blygu i'w ewyllus. Helpa ni ysgweli di fod na trwy'r ysbryd. Nertha ni i fod yn dystiolaeth eglur i dy efengel di ac i dy ddaioni di ac i dy ras di ac i'r arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, helpa ni dy garu di yn dad. Helpa ni garu dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni garu yr ysbryd glân. Gogoniant i denw. Amen. Mi ganon ni emyn sy'n dweud bod na ddymuniad yn ein calonnau ni i'r ysbryd weithio yn om ni. O, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwy'r gysegri mywyd i wasanaethu Duw, trwy'r ysbryd gallwn ni fod fel yna. Nid ei fwy ni hunan y daeth i lawr arni yn rhoi hunan aberth dros eraill naeth y fe. O, na bawn ni fel y fe.